Sandwich. Come to think of it, I haven't seen that guy in days. I hope he's okay. Gosh, it breaks my heart seeing him like this. I gotta do something. Ah. Gee, that's weird. Someone left a bunch of pies on the sidewalk. I sure am glad no one is around to hit me in the face with these pies. Yes, sir. Well, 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 what have we here? Hey, you gotta get out of here.
supplies are for you, half a pea! Piglet, eat, that guy's a real zero. It's 10 times the boy you'll ever be! Ah, well I say he's a schmuck, a spender, a chummy, a genius, a doofus, a dimwit, a duck. I heard a nice thing said, and I meant every word of it. Ha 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 ha